Anyigba TV eveawo ƒe nukpɔmɔ la. Ya ago na dua, ago eʋedukɔwo, ago nusrɔ̃lawo. Egaɖo dzi be míawɔ míaƒe nusɔsrɔ̃ eyi le Eʋenyigba TV kple eƒe Language Clinic dome. Ya ta míaƒe agbakpekpe ƒe wɔnawoa, míagblɔ ko be edze gɔme adu adu. Ya eye egbe ƒe wɔna yi wɔ ge míelea, anye kpɔkplɔ yi ɖe me le míaƒe nu yiwo míava srɔ̃ ŋu. Gake hafi na adze nane gɔmea, ele be nàtu gɔmeɖokpe nɛ. Eye nenye be ɖɔ gɔmeɖokpea míetui wònyo eye ame sia ame kpɔe dze si be gɔmeɖokpea nye ye alo taɖodzinuae nye eyi wɔm míelea, ke ame sia ame ate ŋu akplɔ mí ɖo. Nu yi wɔm míele kple eyiwo agava emegbea, woate ŋu ade dzesi be nu yiwoe nye nu yiwo míewɔ ge ta woakplɔ mí ɖo le míaƒe nusɔsrɔ̃wo me. Eye ta ele be nàde dzesi be wɔna ya ele Eʋenyigba TV kple eƒe Language Clinic ƒe mɔwo dzi alo nukpɔmɔwo dzi. Nu e nu yi wɔm míelea, ele eƒe Language Clinic Clinic ƒe nusrɔ̃ƒe le Facebook, le YouTube channel eye wògale Eʋenyigba Clinic, Eʋenyigba TV ƒe wɔnawo dzi le Facebook, le YouTube channel eye le Eʋenyigba TV ƒe app dzi. Ya ta wɔna yi wɔ ge mele egbe abe ne megblɔe do ŋgɔa, gbã míade dzesi be eha ɖe ɖiɖim le e nu nusɔsrɔ̃a me eye nusɔsrɔ̃ ele be míade dzesi ame yi ƒe ha wònye eye eha ya enye mía nɔvi Seiram ƒe eha eye tanya nye be xexeamenɔnɔa dɔ ɖee wònye. Ya enye dɔ gakea ele be míanya mía ɖokui ame yiwo míenye eye ne míenya mía ɖokuia ke nu sia nu yi wɔm míelea míate ŋu a e kuxe yiwo vaa míate ŋu aflɔ wo ta loo alo míato kuxeawo me eye míakpɔ dziɖuɖu le nu sia nu yi wɔm míele me. Ta míegakpe na mía nɔvi Seiram ɖe eƒe ha dzi eha ta. Ta magblɔ ko be nu sia nu yi wɔm míelea akpɔ dzidzedze. Ya ta eyae nye eƒe Language Clinic kple eƒe Nyigba TV ƒe wɔna. Ke abe le megblɔe do ŋgɔa, egbe ƒe wɔna enye kpɔkplɔ yi ɖe me. Ke nenye be enye kpɔkplɔ yi ɖe me ɖe, nu ka ŋue míedi be míaƒo nu le? Míaƒo nu le eʋe dukɔwo ŋu. Eye míade dzesi be abe ʋeawo enea,. Míesɔgbɔ eye míele teƒe vovovowo. Ta ele be gbã míanya mía ɖokui eye le mía ɖokui nyanya mea, míayi dzi akpɔ míaƒe gbe yi dom míele alo gbe yi gblɔm míele eŋegbea. Afi yiwo wodona ŋegbeawo le, eŋegbea le eye afi yiwo eŋeawo lea, egbe ƒe wɔna ye míebe míakpɔ. Ta mígase ha vie eye le hasese megbea, ke míayi dzi awɔ nusɔsrɔ̃. Ke mídi be míagblɔ be ame yiwo ate ŋu ade megbe na míaƒe wɔna woade megbe nɛ elabe wɔna ya ele vevie ŋutɔ eye akpe ɖe eŋe dukɔ ŋu míasrɔ̃ mía degbe eye míawɔ ɖeka bena míaƒe mía degbe eŋegbea nakpɔ ŋusẽ. Ta se ha eye via míayi edzi. Yo, ke míayi dzi eye míakpɔ míaƒe nusɔsrɔ̃ na egbe. Ya, abe le megblɔe do ŋgɔa, míaƒe nusɔsrɔ̃ egbea anye kpɔkplɔyiɖeme. Eye kpɔkplɔyiɖemea ƒe taɖodzinue nye be míakpɔ mía egbeawo, ame yiwo míenye. Ta gbã medi made dzesi be nenye be wobe eŋeawoa, abe ŋeawoa, míegblɔna eŋegbe. Eƒe kpuie nye ŋegbe, ŋegbe. Gake gbadza eƒe koŋua míegblɔna be eŋegbe. Eye abe eŋeawo enea, míele eŋe nyigba dzi. Ta míedona eŋegbe eye míele eŋe nyigba dzi. Ta afi yiwo katã míate ŋu ade dzesi be eŋeawo le eye wonye ŋeawo ƒe nɔƒe alo eŋeawo ƒe anyigba, míeyɔnɛ be eŋenyigba. Ta le eŋenyigba dzia, eŋeawo dona eŋegbe alo ŋegbe. Ta ye nye gbã ta nenye be wobe enye ŋea, eŋeawoa, míedona eŋegbe eye afi yiwo míelea alo afi yiwo nye míaƒe anyigbawoa, míeyɔnɛ be eŋenyigba. Ta míakpɔ be Eŋenyigba TV-a eƒe taɖodzinue nye be wòakplɔ mí míasrɔ̃ nu le mía degbe eŋegbe ŋu eye le míasrɔ̃ nu le eŋeawo ŋu. Ta míakpɔ be nenye be míebe Eŋenyigba TV kple eŋe Eʋe Language Clinic wowɔ ɖeka, taɖodzinue nye be míanya mía ɖokuiwo abe eŋeawo eye míasrɔ̃ mía degbe eŋegbe. Ta eŋeawo míenye eye abe eŋeawoa, míele eŋenyigba dzi. Eye míenya be eŋeawo hã míezɔna mɔ yina ɖe dutawo. Ta dutawo li míedena gake afi míenye mía nɔƒe míate ŋu aɖo anyi aɖo kɔ ɖe edzi alo agblɔ be enye afi míetsoa ye nye eŋenyigba dzi. Ke abe eŋeawo enea, fifia míayi dzi. Biabia yi míabiae nye be, fi kawoe eŋeawo le? Míade dzesi be eŋeawo le Ghana. Wole Ghana dukɔ me eye Ghana ƒe golɔgoe yi me eŋeawo le le Ghana e Ghana ƒe golɔgoe me eŋeawo lea ye nye Volta Region. Ta eŋeawo le Ghana. Eŋeawo le Togo eye eŋeawo le Togo ƒe ƒunuwo eye eŋeawo le Benin ƒe ƒunuwo eye eŋeawo le Nigeria. Ya ne míegblɔ be eŋeawo le Nigeria, amewo bia be fi e e Nigeria ƒe fi kae eŋeawo le? Medi be made dzesi nye be eŋeawo le Nigeria ƒe South West eye golɔgoe ƒe du ɖeka yi koŋ míakpɔ ŋeawo lea ye nye Gbadagli. Gbadagli ta ne eyi ɖe Gbadagli le Nigeria, eŋeawo le Gbadagli kple eƒe golɔgoewo me. Ya ta ye nye míaƒe eŋeawo nɔƒe eŋenyigba dzi. Ta eŋeawo le Ghana, eŋeawo le Togo, eŋeawo le Benin eye eŋeawo le Nigeria hã. Eye ne míegblɔ be Nigeria, mefia be Gbadagli ko eŋeawo kaka ɖe Nigeria ƒe egolɔgoe vovovowo me. Ta ye nye eŋeawo ƒe nɔƒe afi yiwo míate ŋu ayi go ɖe edzi be eŋeawo tsoƒee nye yawo alo afi yiwo míezɔ mɔ va le koŋua, woawoe nye Togo, woawoe nye Ghana, Togo, Benin kple Nigeria. Ame aɖewo dena dzesi be eŋeawo menye teƒe yawo ko wole o. Míelɔ̃ ɖe edzi be menye teƒe yawo ko wole o gake fi yawo míade dzesi be wonye eŋeawo ƒe anyigba dzi. Ke teƒe bubuwo míakpɔ be eŋeawo sɔgbɔ le Côte d'Ivoire, eŋeawo wole Congo eye teƒe bubuwo hã nɔ ame geɖewo yɔ. Ke ne míade dzesi be nenye be womatɔ yɔ teƒe mawo be afi mawo yewo le koŋ eye yewo dzɔ tsoe loo alo nye yewoƒe anyigba woa, ke míagblɔ be wonye wonye tsaɖilawo yi afi mawo ko. Ta le numekukuwo mea, mía ewɔm be míade dzesi koŋ afi yi e eŋeawo le eye eyawo nyanya ate ŋu ade ana míanya eye míate ŋu aɖo dze na mía viwo tso afi yiwo eŋeawo le ŋu. Ta míagblɔ be eŋeawo nɔƒewoe nye ya gake eŋeawo le gbetadu geɖewo me. Wole Afrika ƒe gbetaduwo me, wole Amerika ƒe gbetaduwo me, wole Europe ƒe gbetaduwo me eye wole wole Asia ƒe gbetaduwo me eye eyae míagblɔ be eyawoe nye ablotsi yiwo eŋeawo le. Meka ɖe edzi be eya me akɔ na mí. Ke míayi dzi míakpɔ be abe ŋeawo enea, egbe yi tɔgbi dom míelea, míagblɔ be mama ɖewo le wo me. Ya, mamawo le eme. Gake ta mama mawoa ye woyɔna le English gbe me be dialects. Dialects. Ta mama vovovowo le mía degbe eŋegbea me. Gake ne made dzesi be egbea ŋutinunyalawoa, wodze agbagba eye wokpe ɖe mía ŋu be mía a nye mía mía degbea ƒe ŋɔŋlɔa ŋɔŋlɔa nanye ɖeka alo vovototo mava me akpa o. Ta eya woyɔna be standard Ewe. Standard Ewe eyi nye eyi míeŋlɔna. Vovototo vivia vivivi aɖewo le eme gake nu yi míade dzesi nye be ye nye standard Ewe. Ke fifia míade dzesi the dialects in Ewe. Mama yiwo le mía degbe eŋeagbea me. Míakpɔ mama eɖewo le Togo, eɖewo le Ghana, eɖewo le Benin, eɖewo le Nigeria. Gake le magblɔ ko be le míaƒe ɣeyiɣiwo ta fiye míakplɔ mi ase ɖo le eŋeawo ŋuti le egbe ƒe nusɔsrɔ̃ me. Ke eyi míava yi dzia, míate ŋu ade dzesi eŋeawo ƒe dialectwo eye ne míede dzesi dialectwo alo mamawoa, ke míate ŋu agakpɔ ale yi ayi dzi eye míayi dzi le edzi yim míava aɖe ko na míaƒe eŋegbea ƒe dialectwo katã. Meka ɖe edzi be ame sia ame yi kplɔ mí ɖoa, esrɔ̃ nane le eme eye míade dzesi be eŋeawo le Ghana, eŋeawo le Togo, eŋeawo le Benin eye wole Nigeria hã. Eye le ema megbea míede dzesi be eŋeawo wole gbetaduwo hã me. Ta míakpɔ be míaƒe nusɔsrɔ̃ yi míebe míawɔa, ele vevie ŋutɔ. Eŋenyigba TV kple eƒe Language Clinic ƒe wɔnawo. Ke míabia be ame yiwo woate ŋuia, woadze agbagba ade megbe na míaƒe nusɔsrɔ̃ ke míatui ɖo. Míeda akpe na mía nɔvi Seyram ƒe ehama be míaƒe azɔli gbalo. Azɔlia míeka ɖe edzi be manya azɔli gbalo le eƒe Language Clinic o. Míaƒe nusɔsrɔ̃ akpɔ ŋusẽ ayi ŋgɔ. Akpe na mi katã. Evenyigba TV, eveawo ƒe nukpɔmɔ la.